Yaraştı mı? Ya ya ya. Yaraştı ya. Bu tüzük dopu kediyse tüzük mi da? Sen hep de işte tüzük kediyse. Bir saat kozuk yaraşkan dopu arkasını yarışma adam daha çıkıp bir posmik ister misin? Өлтіріп ойығы үштем үшкен шай ма? Сап сілам. Өліктен қасшықыдай көш келіп сап сілам. Әлкім болды кен, ә? Неш күн күштем үштілі мен, ә? Қонқы. Бұл немді қышмет бұл? Оғым бәк сазды. Қанш саз осын бейді, бейнің әмес тұбы қойғым. Заманғы лайық лайеленген Искендер кейімдері айлысыны, ән-әнісіні қадірлейдіған мәсғұл етчен әрдіріміз үшін ән көңілді кедек соға. Искендер.
Tamam ben kitaya koydum. Ne kiti lan? Öyü kiti mi? Uf üç gün buldum ama ben kendine kaçırdım Cumhur'tum hemen. Kaçar bir günüm seni konuştu ha? Bundan ulan nasıl geldi? 5-4 gün mü pul ilişki günüm lan? Ой, маңыздайым чырақ қайлап тұрма, кетей бірмес. Сылым әмлей бәсе, мәң адам маңыздаған чырақ қымаған. Әскәрімді әйздәт десей бау, науқыран гүзәл.